Chlár granúr mothúchánach bheith árán cáiliúil le sáideachtaras RTE. Is lista le háirimhe na hárán mhúréile bhítá seoltaigh de sáideachtaras a gaithfeadh na mblianta. I Used to Love Her, Hay-Rap, Clare Island, Green and Red of Mayo, Joyce Country Céilí Band, To Win Just Once agus a Hile nach Iad. Weil is cinnte gur lista le háirimhe don Lochleanta díre se tág banna huama. Dráma ha gafa le ceolas ceochan im chus plódrachan grúpa a bunaíoch an 1986. Dia twy a bhuiomh go bhfuil N17 ar an árán is cáiliúla watha, agus an ceannas mothúchánaí agus is mó téagar go dain. Árán a thugann cóntas ar chó agus brise crí eisimircin na nachtádaí. Go dain agus sin níos le brí a rinne pandéma bhain legan álan den árán ó Tolu Mackay cretha asan mar in le hardú manma a thuirtún. Ní héanúna mar sin gur raibh legan na seachtaine seo de eistir an árán RTE héan démart bunathe an árán sa. Chlár granúr mothúchánach gur bhain is súpas a bhíonn sa. Ar dúis an nachta amláin fe mar deir siad, is breáil am héin de sáideachtaras, agus hána chuig cairna deabh a lár na nuachadaí. Fágan sin bá faoi lethegum le hábhar an chláir.